Yātrā cakkavāḷesu atrādissantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā, dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bodhirājākumārasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā, evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati susummāravakīlī bhedsakāravane migadāye. Tena kho pana samayena bodhissa rājakumārassa konāgaro nāma pasādo ajirakārino tiṇṇannassa uddho samaṇena vā brāhmaṇena vā kenaci vā manussabhūtena. Taṃ kho bodhirājākumāro sañciccamuddamāno āmantesi: Ehi bhikkhu sañciccamuddho, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā mama vācānena bhagavato pāde sirasā vandaṃ abhivādeyyāma, appaṭighātaṃ uṭṭhānabalaṃ phāsuvihāraṃ pucchāma. Paribhāṇe rājakumāro bhagavato pāde sirasā vandati, apabhāraṃ appaṭighātaṃ uṭṭhānabalaṃ phāsuvihāraṃ pucchatīti. Evañca vācāhi adhivasesi dukkhitā bhante bhagavā bodhissa rājakumārassa sādanañca bhattaṃ saddhiṃ bhikkhusaṅghenāti. Evaṃ bodhi kho sañciccamuddho māno bodhissa rājakumārassa paṭisoddhava yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavatā saddhiṃ sammodi sammodanīyaṃ karaṃ sādanañca viddhi sādayitvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho sañciccamuddho māno bhagavantaṃ etadavoca: Bodhi kho rājakumāro buddho gotamassa pāde sirasā vandati, apabhāraṃ appaṭighātaṃ uṭṭhānabalaṃ phāsuvihāraṃ pucchati. Evañca vadeti adhivasesi dukkhitā bhavaṃ gotamo bodhissa rājakumārassa sādanañca bhattaṃ saddhiṃ bhikkhusaṅghenāti. Adhivasesi bhagavā tuṇhībhāvena. Taṃ kho sañciccamuddho māno bhagavato adhivasanaṃ viditvā uṭṭhāyāsana yena bodhirājakumāro tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bodhirājakumāraṃ etadavoca: Hotu mā bhonto vacanena taṃ bhavantaṃ gotamaṃ. Bodhi kho rājakumāro buddho gotamassa pāde sirasā vandati, apabhāraṃ appaṭighātaṃ uṭṭhānabalaṃ phāsuvihāraṃ pucchati. Evañca vadeti adhivasesi dukkhitā bhavaṃ gotamo bodhissa rājakumārassa sādanañca bhattaṃ saddhiṃ bhikkhusaṅghenāti. Atthi uddissa pana samaṇena gotamena-ti. Taṃ kho bodhirājakumāro dasarattiya issiyena sagge nivesane paṇītaṃ karaṇīyaṃ bhojanīyaṃ paṭiyārapetvā gokaṇṭañca pasādaṃ odadehi dudhehi santarāpetvā yāva pacchimasopānakalevara sañciccamuddamāno āmantesi: Ehi tvaṃ samaṃ sañciccamuddho, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato gālaṃ ārocehi, gālo bhante nadītaṃ bhattaṃ-ti. Evaṃ bodhi kho sañciccamuddho māno bodhissa rājakumārassa paṭisoddhava yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavato gālaṃ āroceti, gālo bho gotama nadītaṃ bhattaṃ-ti. Taṃ kho bhagavā pubbabhāgasmiṃ antevasetvā pattacīvaramādāya yena bodhissa rājakumārassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Tena kho pana samayena bodhirājakumāro pahītvā rakkhoṭake ṭhito hoti bhagavantaṃ āgamyamāno. Atha cha kho bodhirājakumāro bhagavantaṃ dūrato āgañchāna disvāna paccukkhantvā bhagavantaṃ abhivādetvā purakkhatvā yena gokaṇṭo pasādo tenupasaṅkami. Taṃ kho bhagavā pacchimasopānakalevaraṃ nissāya aṭṭhāsi. Atha kho bodhirājakumāro bhagavantaṃ etadavoca: Abhiruhatu bhante bhagavā dussāni, abhiruhatu sugato dussāni, yaṃ mama aṭṭhādikarataṃ hitāya sukhāyāti. Evaṃ bhante bhagavā tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho pahāya, tatiyampi kho bodhirājakumāro bhagavantaṃ etadavoca: Abhiruhatu bhante bhagavā dussāni, abhiruhatu sugato dussāni, yaṃ mama aṭṭhādikarataṃ hitāya sukhāyāti. Taṃ kho bhagavā asamantaṃ ānandaṃ abhalokesi. Atha kho asama ānando bodhirājakumāraṃ etadavoca: Saṃharatu rājagumāraduṭṭhāne. Na bhagavā sīlapaṭiggahaṃ gamissati, majjhimaṃ saraṇaṃ tathāgato anukampatiti. Tadā kho bodhirājagumāraduṭṭhāne saṃrāpetvā upāri Kokanadapasāde āsanāni viññāpeti. Tadā kho bhagavā Kokanadapasādaṃ abhiropitvā paññāya āsane nisinno sate bhikkhusaṅghena. Tadā kho bodhirājagumāro buddhamāmukhaṃ bhikkhusaṅghaṃ āmantesi: Kāruṇiyena bhojanīyena sārasana parittaṃ vohareti. Tadā kho bodhirājagumāro bhikkhūnaṃ puttaṃ oṇātapattāpane aññatarañca āsanaṃ gahetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho bodhirājagumāro bhagavantaṃ etadavoca: Paccaṃ kho bhante evaṃ hoti. Na kho sukhena sukhaṃ atikkanttabbaṃ, dukkhena kho sukhaṃ atikkanttabbanti. Paccaṃpi kho rājagumāro pubbe asammodānabhisambuddhassa bodhisattattheva saddo etadahosi: Na kho sukhena sukhaṃ atikkanttabbaṃ, dukkhena kho sukhaṃ atikkanttabbanti. So kho ayaṃ rājagumāro aparena samayena tarovassamāno susukkaragesu bhaddekarattena yuppasanna samaṇāgato brāhmaṇena vācasā akāmakānaṃ mātāpitūnaṃ athumukkhānaṃ athumukkhānaṃ rudanānaṃ kesamassaṃ voharitvā gāthāni vuṭṭhāni assaritvā gārasamaṇākāraṃ pabbajji. So evaṃ pabbajito samaṇo kiṃ kusalaṃ kaveyyāti anuttaraṃ santhivārabalaṃ pariyesamāno yena aḷāro kālamo tenupasaṅkameyyuṃ, upasaṅkamitvā aḷāraṃ kālamaṃ etadavoca: Iccāmahaṃ āvuso kālama imasmiṃ dhammavane brahmacariyaṃ caritunti. Evaṃ uṭṭhā rājagumārā aḷāro kālamaṃ etadavoca: Viharatthāya samādhariso ayaṃ dhammo yattha viññū puriso. Na cirasseva sakaṃ ācariyakaṃ sakaṃ ācariyakaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa vihareyyāti. So kho ayaṃ rājagumāro na cirasseva khippammeva taṃ dhammaṃ pariyāpūneyya. So kho ayaṃ rājagumāro dvādakkhāneva uddhamadhamattena labbhitalabhāṇamattena ñāṇavādañca vadāmi theravādañca jānāmi passāmīti ca paṭijānāmi. Hañceva aññañca tassa maññaṃ rājagumāro etadahosi: Na kho aḷāro kālamo imaṃ dhammaṃ kevaḷaṃ saddhammattakkena seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharāmīti bhavisati. Athāḷāro kālamo imaṃ dhammaṃ jānaṃ passaṃ viharatīti. Tadā kho ayaṃ rājagumāro yena aḷāro kālamo tenupasaṅkame, upasaṅkamitvā aḷāraṃ kālamaṃ etadavoca: Kittāvatāno no āvuso kālama imaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharāmīti bhavisasīti. Evaṃ uṭṭhā rājagumārā aḷāro kālamo ākiñcaññāya na bhavisati. Tassa maññaṃ rājagumāro etadahosi: Na kho aḷārasseva kālamassāti saddhammañca paṭicchadāya, na kho aḷārasseva kālamassāti viriyañcāpi ārassati, samādhipaññā maññappaṭipaññā. Yannūna hayaṃ dhammaṃ aḷāro kālamo seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharāmīti bhavisati. Tassa dhammassa sacchikiriyāya pariyeyyāti. So kho ayaṃ rājagumāro na cirasseva khippameva taṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharāmīti. Tadā kho ayaṃ rājagumāro yena aḷāro kālamo tenupasaṅkame, upasaṅkamitvā aḷāraṃ kālamaṃ etadavoca: Ettāvatā no āvuso kālama imaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa bhavisasīti. Ettāvatā kho ayaṃ āvuso imaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa bhavisasīti. Ayampi kho āvuso, ayampi kho āvuso ettāvatā imaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharāmīti. Lābhā no āvuso, dullabhā no āvuso, ye mayaṃ āyasmanto tādisaṃ sabrahmacāriṃ passāma iti yaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa bhavisasīti. Taṃ tvaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharasīti. Yaṃ tvaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa viharasīti, taṃ tamahaṃ dhammaṃ seyyaṃ paññasesi, katvā upasamassa bhavisasīti. Iti yaṃ dhammaṃ jānāmi, taṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, yaṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, tamaṃ dhammaṃ jānāmīti. Yadidaṃ ahaṃ, tadidaṃ tuvaṃ, yadidaṃ tuvaṃ, tadidaṃ ahaṃ. Ehi dāni āvuso bhagavantaṃ imaṃ gaṇhaṃ pariharāmati. Iti kho rājagumārā alāro kālamo ācariyo bhesamāno attano antevaseṃ mantamānaṃ attanā antevaseṃ mantamānaṃ attanā samasammaṭṭhapesi. Uḷārāya ca maṃ pūjāya pūjesi. Tadamañña rājagumārā etadavoci: Nāyaṃ dhammo nibbindhāya, na virāgāya, na nirodhāya, na vūpasamāya, na abhiññāṇasambodhāya, na nibbānāya saṃvattati. Yāvadeva ākiñcaññāya anuppattiyāti. So kho ahaṃ rājagumārā taṃ dhammaṃ na laṅkaritvā tasmā dhammā nibbindhassa pakkami. So kho ahaṃ rājagumārā kiṃ kusalaṃ karovīti anuttaraṃ santivarāparaṃ pariyesamaṇo yena udakaṃ rāmaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā udakaṃ rāmaputtaṃ etadavoca: Issāmahaṃ āvuso imasmiṃ dhammavinehi brahmacariyaṃ carituṃ. Evaṃ te rājagumārā udakaṃ rāmaputto maṃ etadavoca: Viharatha āyasmā tādiso ayaṃ dhammo yattha viññū puriso na siraseva sakkaṃ ācariyakaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja vihareyyāti. So kho ahaṃ rājagumārā na siraseva khippameva taṃ dhammaṃ pariyāpūriṃ. So kho ahaṃ rājagumārā tāvādakkhiṇeva vattabhaddamattena labbhitalābhanapattena ñāṇavādenañca vadāmi theravādenañca jānāmi passāmīti ca paṭijānāmi iñjeva iñjeca. Tadamañña rājagumārā etadavoci: Na kho rāmo imaṃ dhammaṃ kevalaṃ saddamatthakkena abhiññāsesi katvā upasampajja viharamīti pavedesi. Atha rāmo imaṃ dhammaṃ jānaṃ passaṃ vihāsīti. Atha kho ahaṃ rājagumārā yena udakaṃ rāmaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā udakaṃ rāmaputtaṃ etadavoca: Ettāvatā no āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharamīti pavedesīti. Evaṃ te rājagumārā udakaṃ rāmaputto nivāseyya nāseyya pavedesi. Tadamañña rājagumārā etadahosi: Na kho rāmasseva ahosi saddhā mayampadī saddhā, na kho rāmasseva ahosi vīriyampi alā sati samādhi paññā mayampadī paññāya yaṃ dhammaṃ rāmo abhiññāsesi katvā upasampajja viharamīti pavedesi. Tassa dhammassa sacchikiriyāya pariyanti. So kho ahaṃ rājagumārā na siraseva khippameva taṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja vihāse. Atha kho ahaṃ rājagumārā yena udakaṃ rāmaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā udakaṃ rāmaputtaṃ etadavoca: Ettāvatā no āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja pavedesīti. Ettāvatā kho āvuso rāmo imaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja pavedesīti. Ahampi kho āvuso ettāvatā imaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharāmīti. Lābhā no āvuso dulladdhā no āvuso ye mayhaṃ āyasmantaṃ tādisaṃ savimañcāriṃ passāma iti yaṃ dhammaṃ rāmo abhiññāsesi katvā upasampajja pavedesi. Taṃ tvaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharasi, yaṃ tvaṃ dhammaṃ abhiññāsesi katvā upasampajja viharasi, taṃ dhammaṃ rāmo abhiññāsesi katvā upasampajja pavedesi. Iti yaṃ dhammaṃ rāmo abhiññāsi, taṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, yaṃ tvaṃ dhammaṃ jānāsi, taṃ dhammaṃ rāmo abhiññāsi. Iti yadidaṃ rāmo ahosi, tadidaṃ tuvaṃ. Yadidaṃ tuvaṃ, tadidaṃ rāmo ahosi. Ehi dāni āvuso, ehi dāni āvuso tuvaṃ imaṃ gaṇhaṃ pariharāti. Iti kho rājagumārā udakaṃ rāmaputto sabrahmacāriṃ bhesamāno ācariyatthāne maṇḍapesi. Uḷārāya ca maṃ pūjāya pūjesi. Tadamañña rājagumārā etadavoci: Nāyaṃ dhammo nibbindhāya, na virāgāya, na nirodhāya, na vūpasamāya, na abhiññāṇasambodhāya, na nibbānāya saṃvattati. Yāvadeva nivāseyya nāseyya anupapattiyāti. So kho ahaṃ rājagumārā taṃ dhammaṃ na laṅkaritvā Tasmā dhammā nibbindhāpakkametvā kho rājakumāro kiṅkusalakavidhi anuttaraṃ santivaraṃ maṅgalesu anuppannena sādhukaṃ saramāno yena Uruvela tena nigamo taravāttarena daṭṭhatantaṃ ramanīyaṃ bhūmimakkhapasārikañca vanatantaṃ naḍiṃsatantaṃ taṃ tetaṃ supatiṭṭhaṃ ramanīyaṃ. Samantā ca gocaragamaṃ rājakumāro etadahoti: Ramanīyo vata bho bhūmimakkhapasāriko ca vanatanto naḍiṃsatantāti. Tetaṃ supatiṭṭhaṃ ramanīyaṃ. Samantā ca gocaragamaṃ alaṃ vātiṭṭhaṃ kulaputtānañca bārāṇasikañca bārāṇayāti. So kho rājakumāro tatheva niṭṭhitaṃ alamidaṃ bārāṇayāti appesumān rājakumāro tisso upamaparibhāso nissariyā pubbe asutapubbā. Therāpi rājakumārā alaṅkatañca sanehañca sanehaṃ udake nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttaraṇe ādāya aggepi nippatissāmi tisso pādukarissāmīti. Taṃ kho paññāsi rājakumāro abhinunto. So puriso abhaṃ alaṅkatañca sanehaṃ udake nikkhittaṃ uttaraṇe ādāya abhimantanto aggepi nippateyya tisso pādukareyya. Ādiṇṇo hidaṃ bhante daṅkissa hetu atho hi bhante alaṅkatañca sanehaṃ tiṃsappāṇā udake nikkhittaṃ yāvadeva sappāṇā. So puriso gilamattassa vigatassa bhāgiyassa. Evameva kho rājakumārā yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena ceva cittena ca kāmehi auppagatā viharanti, yo ca nesaṃ kāmesu kāmāsanno kāmasaññiho kāmamucca kāmavippassa kāmapariḷāho, so ca issarena suppahīno hoti na ca uppādi paccato uppakamikā jīvite. Pubbo samaṇabrāhmaṇā dukkhaṭṭhibhākāraka dukkhavedanā vedayanti appabhāvate ñāṇāya dassanāya anuttaraṃ sambodhāya. No cepi te pubbo samaṇabrāhmaṇā uppakamikā dukkhaṭṭhibhākāraka dukkhavedanā vedayanti appabhāvate ñāṇāya dassanāya anuttaraṃ sambodhāya, ayaṃ kho maṃ rājakumāra paṭhamā upamā paṭibhāti nissariyā pubbe asutapubbā. Aparāpi kho maṃ rājakumāra dutiyā upamā paṭibhāti anissariyā pubbe asutapubbā. Therāpi rājakumārā alaṅkatañca sanehaṃ ārakaudakadale nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttaraṇe ādāya aggepi nippatissāmi tisso pādukarissāmīti. Taṃ kho paññāsi rājakumāro abhinunto. So puriso abhaṃ alaṅkatañca sanehaṃ ārakaudakadale nikkhittaṃ uttaraṇe ādāya abhimantanto aggepi nippateyya tisso pādukareyya. Ādiṇṇo hidaṃ bhante daṅkissa hetu atho hi bhante alaṅkatañca sanehaṃ kiñcāpi ārakaudakadale nikkhittaṃ yāvadeva sappāṇā. So puriso gilamattassa vigatassa bhāgiyassa. Evameva kho rājakumārā yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena ceva cittena ca kāmehi uppagata viharanti, yo ca nesaṃ kāmesu kāmāsanno kāmasaññiho kāmamucca kāmavippassa kāmapariḷāho, so ca issarena suppahīno hoti na ca uppādi paccato uppakamikā jīvite. Pubbo samaṇabrāhmaṇā dukkhaṭṭhibhākāraka dukkhavedanā vedayanti appabhāvate ñāṇāya dassanāya anuttaraṃ sambodhāya. No cepi te pubbo samaṇabrāhmaṇā uppakamikā dukkhaṭṭhibhākāraka dukkhavedanā vedayanti appabhāvate ñāṇāya dassanāya anuttaraṃ sambodhāya, ayaṃ kho maṃ rājakumāra dutiyā upamā paṭibhāti nissariyā pubbe asutapubbā. Aparāpi kho maṃ rājakumāra tatiyā upamā paṭibhāti anissariyā pubbe asutapubbā. Therāpi rājakumārā dukkhaṃ khandhaṃ goḷāpaṃ ārakaudakadale nikkhittaṃ. Atha puriso āgaccheyya uttaraṇe ādāya aggepi nippatissāmi tisso pādukarissāmīti. Taṃ kho paññāsi rājakumāro abhinunto. So puriso abhaṃ dukkhaṃ khandhaṃ goḷāpaṃ ārakaudakadale nikkhittaṃ uttaraṇe ādāya abhimantanto aggepi nippateyya tisso pādukareyyāti. Evaṃ bhante daṅkissa hetu atho hi bhante dukkhaṃ khandhaṃ goḷāpaṃ tiṃsappāṇā ārakaudakadale nikkhittanti. Evameva kho rājakumārā yehi keci samaṇā vā brāhmaṇā vā kāyena ceva cittena ca kāmehi uppagata viharanti, Yo ca nidaṃ kāmesu kāmessanto kāmataṇhiyā kāmamucca kāmavipāsā kāmapariḷāho, so ca issaraṃ dubbhino hoti duppaṭipattaro opaggamikā, sepi te pubbo samānabrāhmaṇā dukkhaṭiṭṭhakkharaghātukā vedanā vedayānibhabbaṇāya ñāṇāya dassanāya anussarāya sambodhāya. No cepi te pubbo samānabrāhmaṇā opaggamikā dukkhaṭiṭṭhakkharaghātukā vedanā vedayānibhabbaṇāya ñāṇāya dassanāya anussarāya sambodhāya. Ayaṃ kho mā rājakumāra tatiyā upamā paṭibhāsi anejariyā pubbe asuttapubbā. Imā kho mā rājakumāra tisso upamā paṭibhāyantu anejariyā pubbe asuttapubbā. Imāya dhammānussāvitapattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānussāvitapattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānussāvitapattiyā saṅghaṃ pūjemi. Imāya dhammānussāvitapattiyā ācariyānaṃ pūjemi. Imāya dhammānussāvitapattiyā mātāpituguṇaṃ pūjemi. Addhā imā paṭipattiyā jātijarābyādimaraṇamāp paṭimoceyyāmi. Ikuto bhikkhū vibhajeyya saṅkhāto ပေါင်း dāyakadāyikā မှ ပေါင်း။ နှစ်ပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေပါ၏။ အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu.